วัสดีค่ะภาพยนตร์สารคดีนะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้ที่น่าสนใจมากค่ะนั่นก็คือ The Economics of Happiness นะคะแปลเป็นไทยว่าเศรษฐศาสตร์แห่งความสุขค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะผลิตโดยคุณเฮเลนานอร์เบิร์กฮอชสตีเวนกอลิกและจอห์นเพจสารคดีชิ้นนี้นะคะ Economics of Happiness ค่ะถ่ายทอดเรื่องราวของโลกาภิวัตน์และชุมชนภิวัตน์จากหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่าพิเศษก็คือว่าถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของชุมชนลาดักที่ประเทศอินเดียอยู่อินเดียนะคะแต่ว่าโดยพื้นวัฒนธรรมแล้วเนี่ยใกล้ชิดกับทิเบตมากกว่าซึ่งคนที่ลาดักเขาอยู่กันแบบเรียบง่ายมีความสุขแต่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเมื่อกระแสโลกาภิวัตน์นั้นได้เข้ามาผู้ดำเนินสารคดีชิ้นนี้เนี่ยก็คือคุณเฮเลนาเองนะคะซึ่งตลอดเวลา30ปีที่ผ่านมาก็เดินทางไปหลายมุมโลกค่ะเป็นนักคิดนักเขียนนักบรรยายและที่สำคัญเป็นนักเคลื่อนไหวต่อสู้กับกระแสโลกาภิวัตน์แล้วก็เป็นคนที่รณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเฮเลนานะคะที่สำคัญเป็นคนต่างชาติคนแรกค่ะที่ได้รับการยอมรับให้ตั้งถิ่นฐานที่ชุมชนลาดักนะคะเพราะฉะนั้น30ปีที่ผ่านมาเธอก็ทำโครงการอะไรเยอะแยะเลยที่ต้องการจะให้ชาวลาดักนั้นคงรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ที่เธอมองว่าสวยงามมากจนในที่สุดนะคะเธอได้รับรางวัลซึ่งขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นรางวัลโนเบลทางเลือกค่ะนั่นก็คือรางวัล Right Livelihood Award นะคะก็แจกกันที่สวีเดนนี่แหละจะให้คนที่เขาสามารถหาทางออกกับปัญหาใหญ่ๆของโลกได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าการอยู่อย่างยั่งยืนนะคะสิ่งที่จะได้จากสารคดีชิ้นนี้นะคะก็คือว่าเปิดมุมมองค่ะเกี่ยวกับกระแสโลกาภิวัตน์เราอาจจะมองว่าชีวิตทุกวันนี้เนี่ยของเราก็เป็นไปแบบนี้เราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะเกิดมาโลกทุนนิยมโลกาภิวัตน์ก็เป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะคะลองชมบางช่วงบางตอนที่เราตัดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะสำหรับ The Economics of Happiness ค่ะWe look around and what do we see? We see businesses going on as usual. We see governments, at best, thinking 4 years down the road, when they really need to be thinking 7 generations down the road. We need positive visions for humanity and the planet. Around the world, I actually see more hope than hopelessness. The future with less oil could be preferable to the present with lots of oil. Ladakh, or Little Tibet in the Western Himalayas. One of the highest inhabited places on Earth. This is a remote land and was for centuries isolated from the outside world. Until recently, the Ladakis sustained themselves through farming and regional trade. It was a way of life that was finely tuned to the local environment.
Economic analyst and author Helena Norberg-Hodge knows Ladakh from the inside. She believes that the Ladakhi's story can shed light on the root causes of the crises now facing the planet. I've spent much of the last 35 years in Ladakh working with the people to find ways of strengthening the culture as it confronts the modern world. Over the years, Ladakh became a second home to me, or almost like a first home. It was a huge source of inspiration. I learned about social, ecological, and personal well-being, about the roots of happiness. I was also forced to reconsider many of the basic assumptions that I had always taken for granted, and to look at my own Western culture in a different light. There was this sort of radiance and vitality that I'd never experienced anywhere else. Even the material standard of living was high. They had large, spacious houses, plenty of leisure time. There was no unemployment. It had never existed. And no one went hungry. Of course, they didn't have our comforts and luxuries, but what they did have was a way of life that was vastly more sustainable than ours, and that was also far more joyous and rich. In the mid-1970s, Ladakh was suddenly thrown open to the outside world. Cheap subsidized food, trucked in on subsidized roads by vehicles running on subsidized fuel, undermined Ladakh's local economy. At the same time, the Ladakhis were bombarded with advertising and media images that romanticized Western-style consumerism and made their own culture seem pitiful by comparison. As the area was increasingly exposed to the consumer culture, I saw how people started to think of themselves as backward, primitive, and poor. In the early years, I went to this beautiful village, and just out of curiosity, I asked a young man from the village to show me the poorest house. He thought for a bit, and then he said, "We don't have any poor houses here." The same young man I heard 10 years later saying to a tourist, "Oh, if you could only help us Ladakhis, we're so poor." Today, Ladakh faces a wide range of problems that were unknown in the traditional culture. The changes in Ladakh were so clear-cut, and I saw with my own eyes cause and effect. One minute you've got a vital people and a really sustainable culture. The next you've got pollution, both of air and water. You've got unemployment, a widening gap between rich and poor, and perhaps most shockingly of all, in a people who had been so spiritually grounded, divisiveness and depression. These changes weren't the result of innate human greed or some sort of evolutionary force. They happened far too suddenly for that. They were clearly the direct result of the exposure to outside economic pressures. And I witnessed how these pressures created intense competition, breaking down community and the connection to nature that had been the cornerstone of Ladakhi culture for centuries. This was Ladakh's introduction to globalization.